Number 23, tang 4-na. I vekvuatin kon sim dia. Ahi, sihna limguam tawnin pai mah leng, gilo himhim ka lau kei ding. Nang ka kiangah na om ngal a, na khetbuk le na ciangin hon khamuan hi. Topa in i Lai Siangtho sim theisiam ding nai tan ciat hon vualzawlsak hen la. Tuni in ah hiai hall i ka lutsuk in ah, hiai in ah ka mit a la mahmah mai a, a kigelh ka sim a, ka sim tuantuan a, khen khat, khen nih, khen thum bangin ka khen a, ka tangthu gen in ah Pathian a pahtawi mah di aw. Ka hinkhua in ah Pathian a pahtawi mah di aw, cih khawng kei le kei ka na kidongdong a, hiai hi thupi ka sa mahmah mai a. Tampi gen kei le hang le, den in ah, inntekte hun a kigente, hiai in ah tuam kha hi a ka theih manin ah Pathian ka phat ahi. Thugen manpha le theihtuak tampi mahmah in a za a, inntekte a kipanin ah a tangthu, a history uh, tuate in a theihkhak bang leng a om dia, i theihkhak het loh leng a om lai dia, i theih beh leng a om lai dingin ka gingta a, a manpha a Topa pina, Topa makaihna tang mahmah uh ahi, cih hi i gen lo thei kei a. Mi tampi takten sepna i zong a, i cit ziak hiam, ahih kei leh i cit loh ziak hiam thu leng hi lo in ah, sepna zong hi le leng mu het lo cih om thei hi ve aw. Cing mahmah hi leng mu het lo cih om thei. Sum bang leng om, sin thei dia sum bang leng om. Huai banah degree min bana gelh di ci le hang leng, gelh diudeu theih ding leng nei lai. Hi le le pawl 10, 12-te kitaiteh theih nadinga kam ki-advertise te khawng, huai a BA, MA hih ziak a ci om lo a, huai sepna zong, huai sepna delh khovel a teng i hi a. Mi tampi takten sepna nei het lo a om lai un ah, tuni in ah sepna a pan pension, pension lawm thei, pension Topa tungah kipahthu gen thei cih khawng i ngaihtuah ciangin i manpha i sa mahmah mai a. Topa ziak ahi i ci a, Topa kiangah a thak a thakin a kipahthu i gen ahi. Tua banah sepna nei, pension leng nei thei di dinmun a om. Hi le leng dam loh ziak hiam, ahih kei leh sihna ziak hiam, ahih kei leh thusia lasia ziak banga pension mu lo cih leng om thei lai ahi. Tuate tengteng leng tuak het lo in ah Topan pamang hi a pia. Tuate ama kikepsiam ziak ahi kei a, tuate ama mihoih ziak leng ahi kei a, Pathian ziak ahih manin ah, hiai ziakin leng Topa min ka phat ahi. A tangthu zum le hiam cih thumal hon zang a, a sepna uh hi a gen thuk deuhdeuh a leh, ehe, Topa lo a cu hi thei lo di mah ei ve. Mipil misiam, angma sial mahmahte, sum le pai leng nei, mi leng nei, thuneihna leng tawi, tuate khawng tawh kihet kha. Huaiziakin ah i Lai Siangtho simna, Topan sihna limguam a totsak lai-in leng Topan a kem a, tuni a hiai bang ei teng paikhawm a Topa hoihna thu gen thei i hih manin ah Topa thupina ka pia nawn ahi. Tuni a pension hun i zat lailai in ah, a kiten kum uh kum 34 anniversary leng ahi kawm a, huci kawmkawm innteknu hi gen khak loh theih loin ka ngaihtuah a, innteknu Nu Lian. Nu Lian hi tam lo ka hon gen dia, amah thu ka gen ma-in ah Lai Siangtho Genesis ah pasal kici hi panpih ngai ahih dan Lai Siangtho ah i mu a. Pasal kituahpih ding numei Topan pia ahi cih leng i mu a. Huaiziakin ah amah kituahpih ding, pamang kituahpih ding numei nulian Topan a pia ahi. Topan a pia a, a kua hiam genna leng ahi kei a, kua hiam demna leng ahi kei a. Topan zite pasalte panpih dinga a piak lai-in ah, pawlkhatte'n zite'n ah pasalte panpih nak sangin ah a nengniam zaw mawk uh hi. A nasepna uh hi ta leh, kong tuamtuam ahi ta leh a nengniam zaw ahi. Huci lailai-in ah zite khenkhat, nute khenkhat in ah, i na hoih sep cu pasalte panpih a ngaihna munah panpihna a hoih lote a bawl hoih zaw mah lai uh ahi. Huaiziak nute role kici, pate panpihna ahih dan ciangtak mah in ah i Lai Siangtho in a gen mah bangin ah, tua nu hi kha hi in ka thei a, a pasal adinga zi ginom, zi muanhuai, lamkim mualsangte kan nading mun, thusiate, thuhaksate a tuah hun un leng, kingaih lai-a, tuailai ki-it hun a, ki-it banga it a, huai banah a pasal a kipuk dih hun, panpih a ngaih hun a hanthawhna thumsak a, zan khuavak a ihmu thei lo a thumna a na pang, tua zi nei kha pamang ahi a. Hampha mahmah mai ka sa a, huci kawmkawm in ah tuni-in ah hiai mun a paikhawm pamang pension kipahpih a, Pathian hoihna mu dingin kalsuan tengteng zak ding, mu ding, theih dingin ka gen ut ahih leh, a zi ittak nulian hi mi thupi tak ahi, Pathian lau tak ahi a, phelh lo in ah zahtak huai ahih dan thu eite zak dingin ah ka puang ahi. Haksatna tampi a sepna a tuakto dia, a tuakto leng a tuakto a, huci hun in ah ka na muh tu hiai ahi a, Jesu Khrist lal le hondampa dingin a sang a, a sang a, huai a ginpa pen lenkip lo hileh, huai a ginpa pen lenkip lo hileh, tuni in ah lamkim ah ka ngap nawn kei, ka give up mai di a cih hun om dingin ka ngaihtuah hi. Ahih kei leh voluntary pension ka la di a cih hun leng om dingin ka gingta a, hilele Topa lenkip a, huci-in ah a zi in a nungthuap a, huci-in a tate in a nungthuap lai uh a thumna in ah a delh zui soso uh a, huci-in Topa in thumnate dawng in ah haksa, haksa, haksa lampite tawn mah le uh tuni in ah SP tan Topa in a tungsak ahi. Huai hi Topa a neih ziak ahi, Topa ziak ahi, cih hi ka gen nuam nawn a. Huai banah i Lai Siangtho i phenphen leh retirement, pension kici hi ciangtakin a kigelh kei a, hileleng mun khenkhat ah i muh tu bang hiam i cih leh, sikha ginom le muanhuai cih bang i mu a, na hoih sep a sikha muanhuai cih khawng bang leng i mu a. Tuate khawng ka phen kawmkawm in ah hiai hun pamang in ah hun sawt pek a pan nang zang ding na hi cih a hon zasak a. Hiai hun zat hun a bang gen ding cih ngaihtuahna a ka neih lai in ah hiai tangthu ka lungsim ah a hon suak ahi. Huai cu kua dang ahi kei a, Hezekiah ahi a. Hezekiah hi a, amah hi si ding dinmun in a om a. Huci-in ah Topa mai-ah, nang a dingah mi diktat ka hi, nang a dingah mi ginom ka hi, nang a dingah citak ka hi, cihte kahtam a lo in ah Topa kiangah damna ding, Topa kiangah a thum a. Huci-in Topa in amah hi zawlnei Isai tungtawnin a thumna a dawng a. Huci-in ah a hinna behlap in ah a om ahi. Huai zawh nungin cu hiai kumpipa ahih kei leh hiai Hezekiah in ah a hinkhua ama deihdan a zang nawn lo in ah, ol ol a pai in ah Topa deihdan in a zang ta cih i mu hi. Tuni in ah pension i hi a, hi leleng pension i hih lailai a i khualzinna a bei nai kei ahi. I khualzinna a bei nai kei a, bangcik ciang a bei ding ahi a cih leng i thei kei a. Hezekiah in ah Topa kiangah a nget, Topa in a dawng a, huci in ah pilvang tak mah in hinkhua a zat toh mah bangin ah, tuni in ah Pa Mang hinkhua Topa in bangtan a behlap dia cih ken leng ka thei kei a, aman leng a thei kei a. Huai banah bangtan a sungte tawh hun a zangkhawm dia cih aman leng a thei kei a, ken leng ka thei kei a, no leng a thei kei uh a. Hi lele Topa hehpihna ziak a, a pension zawh nungah Topa in kum a behlapsak ciangciang cu tangthu a gen toh zel dingte ah Pathian thupina a gen theih zel nadingin ah a ginna hon len kiphen lan. Salam ah, pension ta, kei zatna bei, kei manpha nawn lo ka hi, ci mawk kei hen lan. Government in a sepna hon pia, huai sepna ding kumte mualsuah ta i hih nungah leng, government te tungah thunei Pathian, vaihawm Pathian in ah a zat nading hon thei mahmah ahi. Huaiziakin ah Topa'n i hinkhua a deihna hon nei lo hileh i hinna hon humsak lo ding, hon kepsak lo ding, hon suksaulsak lo ding ahih manin i pension zawh nung in leng Topa adingin theihtawp suah in ah ginomna, cihtakna, diktatna tawh hinkhua hon zangto lai dingin ah Topa minin ka hon ngen ahi. Huai hileh den ciangin ah i hinkhua a bei ding a, tua zawh ciangin ah government ten i na hoih septe a hon theihpih uh a, laidal hon pia uh a, na hoih sepna mancin sum le pai bang a hon piak ciang un hi i kipak mahmah mai a, bangah i tak a. Huai banah mite leng hon theihpih sam le uh, hon kipahpih lo ding uh hi a ci-in ah i gen a, i group khawng ah leng i taklang a, huaite tunga thunei le vaihawm Pathian ahi a. Huaipa deihdan, huaipa hoihsakdan, huaipa lungtunna bangin ah i pension zawh nungin ah i hinkhua zang lai leng, den cianga khuk khempeuh ama mai-a khuk din dia, lei khempeuh ama mai-a nasep bangbang kipuang ding. Huai ban i sep thaman bangbang Topa'n vai hon hawmsak ding ahih manin ah, huai huna ciamteh, huai huna phawk, huai huna pahtawi uthuai lua mahmah lai ding ahih manin ah, hun om lai teng theihtawp suah in ah ginom takin ah Topa adinga kalna hon suan zel ka hon deihsak thu a thak a thakin ka gen peh ahi. I dinmun a hon kikheng dia, i vaisaina mun leng a kikheng dia, i misai leng a kikheng dia, huai banah mohpuakna piak a i om, a omte leng a kikheng dia, hi leleng a kikheng ngei lo ding cu i Pathian ahi. I service lai-ah leng Topa ading mah i sep, i pension zawh ciangin leng Topa ading mah i hing lai dia. Huai banah government adinga i hat sung teng theihtawp suah a zin tai sungkuante tawh leng hun zang man lo i hih dan, in sungkuan mite leng a hon gen uh a, nang leng na gen a. Tu-in tawh pension ta kuankhiat ngai nawn lo ding. Baptist pa Johan, pa Zechariah in ah siampu office a a sep zawh in ah koi a pai cih Luka i et leh a inn ah kik ci. Tua inn ah nidang a tuailai hun teng i zat beih tengteng, office ziak a, innsung khualna ziak a i taikhiatnate ngai nawn lo ding ahih manin ah, Khristian innkuan kibulpat nading a i gen gen cu bang hiam i cih leh innkuan ahi a. Tua innkuan ah kik a, hun tam thei tawp Topa deihna banga innkuante pitu hi dingin ah deihsak thu ka hon khak ahi. Topa na thu sau lua i gente theisiam ding tan ciat an vualzawl hen la, deihsia lua a val a i gen khak a ngaihdamna i ngen a. Tuni hi kipak thugenna hun ahi kawmkawm in ah, a kiten uh kum 34 cin ni ahi a, thumsakna nei dingin i kisa dia. Hiai ah Pa Mang tawh Nu Lian hong ding ding uh a, tua zawh ciangin ah Muangte, Sonte, tua amau unau a nungah ding ding uh a, hucin ken thumna kon neihsak dia, hucia ken ka hun zo ding ka hi. Zan le tuni le tangtawna a kidang ngei lo. Ni kha le aksite siam a, a sunga om tengteng tungah thunei, ka biak uh le ka belhpa uh Pathian hing le siangtho, na hoihna, na citna, na vualzawlnate a cing lo a taak lote na hon musak lai a, tuni in ah Topa, na hoihna ziaka hiai inn sungah Topa Pathian, na thupina puangzak a hamphatna na hon piak manin na min phatin na tungah kipahthu ka hon gen ahi. Hiai ah Topa, na sikha Luan Za Mang, Thang Luan Za Mang, khovel ah om lo a kipanin nang na omsak a, tuisik ahi a kipanin Topa sa in ah, sa ahi a kipanin ah Topa, picing in ah, picing tan ah Topa nangman na hutsak kei a, amah panpihtu ding Topa, zi hoih tak mai Nu Ngaih Lian na piak manin Topa na min ka hon phat ahi. Amau nupa Topa, niamcik a kipanin ah nang na lamsang a, Topa amau nupa om lo a kipanin nangman na omsak a, tua kia leng hi lo in ah amau adinga kilawm vualzawlna gilagah gotan tanu nih le tapa khat na piak manin amaute ziakin na min ka hon phat ahi. Kum 34 Topa leitung khualzinna ah khuasak khawm a kalsuanna uh ah nangma deih loh dan, nangma hoihsak loh dan mihing hihna ziaka thupuk khakna le lam a totkhak uh a om dinga, tuate tengteng na sikha in na khe bulah kunin ngaihdamna ka hon ngetsak ahi. Tuni in ah Topa nangman a mailam kalsuanna dingte uh ah nangman kalsuanpih zel lai inla, na deihna na hoihsakna banga Topa nangman amaute pia, amau innkuan tungtawn a na vak tangsak a, na tangthupha puangzak a, huai banah Topa nangman amau innkuan na vanzat a hon zatsak a, hucia mite adinga vualzawlna, mite na hoihna a muhna uh ahih theihna dingin amaute adingin thumin ka hon ngetsak ahi. Huai banah gilagah gotan Topa nangman na piak Muangte unau nangman vualzawl inla, nu thakhek pa thakhek thei dingin cidam ludamnate, nek le tak zonna lawhcinnate nangman hon piaksak lecin cih na kiangah thumin ka hon ngen ahi. Huai banah Topa nangman Pa Mangte nupa ta na pomsak a, tua tanah Topa bei mai lo a, tu leng pom thei dingin na vualzawlna ka hon ngetsak ahi. Huai banah amau innkuan khuasak nading, nek le tak zonna dinga Topa kingakna thamcing sepna hoih tak mai Topa nangman na pia a, tua sepna hi Pa Pathian mi tampi takten sepna a neih ciangun nang hon gamlatna, nang a kipan a taimang a, Topa tua banga hinkhua a zatna uh a suak a, hi leleng aman haksatna a tuahte, aman a Topa lungzin mangbatna a tuahte, nangmah hon zonna le nangmah hon belhna le innkuan a thumkhopna a nangmah kianga kitulut a panpihna ngetna a a zat manun Topa na min ka hon phat ahi. Topa nangmah mah in ah hiai a sep hun sunga nangmah deih loh dan a sepkhak a bawlkhak a om leh na sikha in na khe bulah kunin ngaihdamna ka hon ngetsak ahi. Huai banah Topa a sep hoihkhak omsunte nangman vualzawl zel inla, amah a va kuan a, a va tut a, a va sep nawn loh nungah leng mite na nasep hoih tungtawn a na vak a muh theihna dingun na hon vualzawlsak ka hon ngen ahi. Kei na sikha in amau innkuan le Topa amaute taksap thei seng lo ka hih manin nang a lawsi pawpa na khe tawtan dong siam le amaute taksap thei Pa Pathian in na vualzawlna ka hon ngen ahi. I Pa Pathian hon itna, Tapa Jesu Khrist hehpihna, Kha Siangtho ompihna tuni tangtawnin no innkuan ah hi tawntung ta hen. Amen. Topa'n gualzo hen.